Gel Osman abi sen de gel abi. Şöyle yanımıza gel. Ses geliyor mu? Evet abi. Ses geliyor mu Osman? Geliyor Osman abi. Osman çek. Çek. Ses. Gel Osman abi sen de gel abi. Ses geliyor mu? Geliyor abi. Az bir şey konuş. Çek. İyi ki seni. Ses geliyor mu? Ben yeter de abicim. Hadi gel. Ses geliyor mu? Geliyor abi. Az bir şey konuş. Ben yeter de abicim. Hadi gel. Ses geliyor mu? Geliyor abi. Az bir şey konuş. Maalesef bakalım haftaya sahaya çıkacak mısın Osman abi? Rakibin yanında Sarıyer maçında oynayıp hat-trick yapmak üzere başlayacağız. Çok seviyorum bunları. Özellikle Kasımpaşa gün dostlarım. Sarıyer maçında oynayıp hat-trick yapmak üzere başlayacağız. Çok seviyorum bunları. Özellikle Kasımpaşa gün dostlarım. Sarıyer maçında oynayıp hat-trick yapmak üzere. Yapar. En çok bize atar. Sağ olsun. Bugün Bunu buraya yazalım. yazdı. Ben yeter de abicim. Hadi gel. Başlayacağız. Çok seviyorum bunları. Özellikle Kasımpaşa gün dostlarım. Kazandık. Hiç yoksa bu Kasımpaşa 20-30 tane eşim dostum arkadaşım oldu. Maçı kazanmak önemli. Bize her yer Trabzon. En büyük Trabzon. Kazanmak önemli. Bize her yer Trabzon. En büyük Trabzon. Kazanmak önemli. Bize her yer Trabzon. En büyük Trabzon.